A sada putujemo do Makedonije. Biljana Platno Veleše. Narodna pesma sa prostora Severne Makedonije ili Stare Srbije, kako je ranije zvan prostor na kojem je pesma nastala. Ovo je narodna pesma lirijskog karaktera, često upotrebljavana na kompozicijama originalnog stvaralaštva. Najprije je posudio Stevan Stojanović Mokranjac u svoje 10. rukoveti, koja je ujedno i važila za glavnu tematsku misao. Kasnije, po uzoru na Mokranjca, ali u sasvim drugačijem žanru, Stevan Hristić komponuje balet Ohridsku legendu, po uzoru na temu i kontekst pesme. Mi se još jednom obraćamo ovoj pesmi sa željom